Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı. Çölleri çiçeklidir gönlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun. İşte, bir afta keçti, cuma künü saat 20 aqşam ve biz endi ilân etkenimiz kibi, sizler ile biz, alıp barıcılar ve Tek arzum, Vatan leyhamıznı, yayınımıznı taqdim etemiz. İşte, bu vaqıt devamında anonslar, rolikler oldı ve siz endi añlağandırsız ki, evelki aftada biz de onı aytqan edik, işte, bu leyhanıñ, bu yayınnıñ maqsadı pek güzel, pek müim ve emiyetlidir. Asselâmu aleyküm, sayğılı sevgili vatandaşlar, halqımız. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Eviñizde her zaman sevinç olsun. Gönülleriñiz hoş olsun. Bugün Tek arzum Vatan programması ile Tamila hanımnen ekimiz ve biraz soñra tanışacağıñız bizim sayğılı, sevgili misafirimiz, arada bu programmada hızmet etenler, işte bütün emegi geçenler, burada bizim bütün ekibimiz, levhamızda görecek insanlar, bizler işte bugün siz içün böyle bir program hazırladıq ve sevgili dostlar bunı aytıp keçecem, keçen afta bizim programmamız işte bir tanıştıruv programı oldu. Amma şimdi biraz değişik olacaq ve böyle devam etecek inşallah. Programmamız devamında, onı biraz añlatmamız kerek, ne deysiñiz? Yani programmamız devamında çeşit misafirlerimiz, olarıñ hayatı, olarıñ sevdikleri, soy-sopu, etrafı, köydeşleri diyen kibi ve bütün hayat yolu, bugüne qadarki hayat işte göz ögümizde sergilenecek. Programmamız devamında işte çoq, amma işte orasını da aytayım, telefonlarımız ekranlarımızda şimdi çıqacaq, çıqa. Ricamız o ki, keliñiz, program mevzusına köre, hem de arada elbette ki sevinç ve fikirler paylaşmaq, teklifler, körmek istedigiñiz her angi bir fikirler, Başımızın üstünde yeriñiz vardır. Çünki gerçekten de sizler ile her şey güzeldir ve sizden her hangi bir teklifler olsa canı gönülden biz onı qabul eterik. Keliñiz, beraberlikte programları alıp varayıq. Hayat yoludır bu. Tek arzum Vatan. İşte bu demektir ki, bu uzun yolun işte geldigi an ve bizim bugünkü günümüz yani. Sevgili dostlar, Bir ömür qadar, bir insanıñ ömrü qadar bir ömür halqımız tışarıda oldı. Elbette ki, bu yıllar, onlarca, onlarca yıllar bizi, yüzünen desek de yanlış olmaz, bizi artına, arta qaldırdı. Amma bir insan, yani programımızda olan insan ömür boyu neler yaşadı, Ve onıñ bugüne qadarki hayatından soñ gelecek içün, elbette ki, fikir ve planları, tilekleri, istekleri. Böyle bizim programımızda böyle şeyler olacaq. Ve, dostlar, insan, orasını da aytıp keçecem, Halqımızın içinde her türlü fikirler olur. Elbette ki, biz qardaş olaraq fikirlerimiz degişik-degişik fikirlere saip olabilirik, amma mesele Vatan oldumı? Mesele, bize verilen emanetler, Vatan toprağından, Vatandan, bayraqtan, dinimizden oldumı, hepimiz bir olmamız kerek her zaman. Amma o fikirlerin farqlılığı da bize fayda ketirecek, alternatifler sunacaq olsun. Amma kenardan turup da öyledir, böyledir, öyle olması kerek edi dep kenardan turmaq, bu doğru degildir. Bu insanları, milleti, toplumu arta alıp kiter. İlerletmez. Amma ortaya fikirler qoyulursa, er şey ona köre olur. Şimdi, sevgili dostlar, men şimdi bu bir programmamızda azçıq böyle bir programmamızın terkibini açıqladım. Biz endi bundan soñra, elbette ki, programmamızın devamında neler olacağını köreceksiñiz. Men şimdi sabırsızlığınen bir taraftan misafirimizi tanıştırmaq isteyim. Bugünki misafirimiz özellikle hocamızdan başlayıq dedik, sebebini de bilirsiñiz, inşallah, birazdan. Qırım müslümanları müftüsü hacı Emirali Ablayev hocamızı davet ettik. Hocam, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Nasılsıñız, hocam? Her şeyden, her kezden güzel. Tek arzum Vatan programmasına hoş keldiñiz, sefalar getirdiñiz. Teşekkürler. Hocam, işte siz de burada biraz eşitmiş olduñız. İşte programmamızın ğayesi, bir de ileride bizim yeni yetmelerimiz, gençlerimiz de geçmiş, büyüklerinin ve geçmişlerinin yolundan gitmeleri, nasıl yol geçtiler, bugüne qadar nasıl geldiler, bu Vatan qolaylıqla mı qazanıldı, İşte zorluqlan bunların hepsini bilmesi kerek ocam. Onıñ içün bugün siz bizim studiyamızda ilk siznen başlayıq dedik. Ocam olur mı ondan da evel böyle bir qardaş iki halqın bir ortaq derdi vardı. O daa da devam ete. Bilemiz ki Özbekistanda Urallara varana qadar ahısqalılar, qırımlılar Beraber yaşadılar. Evet. Hemdert oldular. Bu uzun-uzun süreyi paylaştılar, sevinci ve kederi. İşte on dört, on beş, on altı, on yediler ahısqalıların da vatandan sürgün olduğu, hâlâ daa yollarda olduqları, bugün dualar oluy, dün, bugün, yarın öbür gün, işte bu dualar oluy. Men isteyim ki, bütün halqımız, elbette ki, dua etsinler ve geçmişlerine ve hayatta olanlara, özümiz içün ne istesek, onlara da isteyik diyen ve sizlere de çoq selâmları var Qırıma, çoq telefon ettiler Amerikadan, Türkiyeden, her taraftan ki, bizden selâm söyleyin ve biz onlara çoq seviniyik, inşallah bundan soñra daha güzel olur Qırım halqınıñ, qırımlıların, qırımtatarların Qırımda diye selâmları da var. Hocam, isterim ki, elbet, bunı da bir böyle bir hatırlayıp geçeyik. Elbet. Hocam. Şimdi programmamız bir yarım saat devamında canlı. Teleseyircilerimiz de fikirlerimize qoşulurlar, fikir söyleyler. Hocam, eveli sizden, sizin hayat yolunuzdan bugüne qadar ki hayat yolunuzdan bir tanış olayıq. Bilen var, bilmeyen var. Ne içün, nasıl, nerede diyen kibi, elbette ki bildikleriñiz vardı ve ne yapmışsañız bugün Allağa şükür hep güzel Geldi bugüne qadar, şükürler olsun. Sizden bir eski vaqıtları Qırım'ın taraqtaşlısıñız ve taraqtaştan, baba dedeñizden, ana babalarıñızdan duyduqlarıñızı bir taraqtaştan anlatırsıñızmı? Nasıl sürgün oldular? Sürgünden evelki biraz hayatı ve sürgün. Çoq bilmesek de biraz añlatmaya çalışırıq, inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evvelâ bütün milletimize Bütün Qırımdaki yaşayan insanlara hayırlı aqşamlar olsun. Amin. Hayırlı cumalar olsun. Bugün cuma künü. Amin. Elbette ki, cuma künü yaptığımız ibadetlerimiz, dualarımız qabuldır inşallah. İnşallah. Ümütimiz çoq büyük. Hasta olanlara derman, borcu olanlara Eda. qutulmaq, edalar, derdi olanlara hepsine derman. Çünki Millet olaraq, insan olaraq bizim ep istegimiz o ki, insan hep güzellik içinde yaşasın, huzur içinde yaşasın. Amma o da bizim ağızımızdan gelen, elimizden gelen, geldigi bir iştir, duamızdır. Bir-birimize, Rabbimize, Yaratıcımıza bir dua etmek. Qulun, Onlar içün. qulun quralıdır, ocam, dua. Elbette ki. Onlar içün, o insanlara Allah huzur, yardım, hepimize rahmeti, bereketi hepimizniñ üstümize olsun. Elbet, bugün. Bugünki bu programmañıznıñ başlanışı elbet çoq güzel bir yöneliş, açılış ve ardı da çoq güzel olacağına ümüt eteyik, çünki hep tek arzum Vatandır. O, tek sözle değil, em yaşayacañ, em ağlayacañ, em köreceñ, çalışacañ, öseceñ, östüreceñ, büyüceñ, büyüteceksiñ. O zaman o arzu yerine gelecektir. Amma tek dilden, tek ağızdan, tek arzum Vatansa, o iç bir şey olmaz ondan. Neyse, bizim babalarımızıñ, ecdatlarımızıñ sürgünlik deviri, elbette ki, Taraqtaştan olmadı. Çünki olar o Caylav, Qarabay caylavıñ yanındaki bir köy. Yani şimdiki Zolotoy Polâ, e? Caylav. Zolotoy Polânıñ biraz ilerinde. He, İslam Tereke tarafı. Evet. O köy, olar yeniden açqanlar o köyü, Qarabay diyen köy. O tarihe baqacaq olsaq, benim eşittiklerim, bildiklerim babalarımızdan, Veli İbraimovıñ o Sudaq rayonına kelip, Oy, gittiñiz, çıqtıñız bu taş qayadan, gittiñiz topraqlara yayılıñız, topraqlara yaşañız, dedigi zaman, işte bizim ecdatlar oradan keçmişler, 20-30 qoranta, bilmem ne qadar, Qarabaya. Taraqtaştan Caylava gittiler. Evet, o Qarabay, o qara topraqlara köçtiler, orada köy yaptılar. Orada yaşadılar, orada çalıştılar. İşte o sürgünlik meselesi, neden Taraqtaştan çıqmadılar, oradan çıqtıqlarınıñ sebebi bu. Öyle. Ya, Onıñ olar içün orada. Qaç yıl yaşadılar oraya vardıqtan Şimdi o sonra? qadarını bilemem. İşte Veli İbraimniñ vaqtından o vaqıt çıqmışlar olar. Ondan 44-e qadar işte o sürgünlige Doğru, qadar. doğru, doğru, doğru. Bu süre. Elbet sürgünligi epiniz bütün bugün bilmeyen yoq. Sürgünlik 44, 18 mayıs sabanıñ saar vaqtını eşitmeyen, bilmeyen qırımtatarı yoqtırdır. Epimiz onı çoq yahşı bilmekteyik. Amma, elbette ki, büyük bir facia. Ondan da büyük bir şey olamaz, çünki bir milleti, bir toplumı yerinden söküp alıp da böyle yapmaq, bu bundan da ağır da bir şey olamaz. Onıñ içün Gittikleri yerleri Ural. Ural mı oldu? Kostromskoy oblast, onda olmuşlar. O Şeytan diyen yerde. Men şimdi eşittiklerimi añlatayım. Men, biz onda yoqtıq. Büyük ablamız orada doğmuş. İşte o Stalin öldükten soñ, 56-da döngenler Özbekistana. İzin verildikten soñ. Özbekistanda çünki bütün aqrabalar Taraqtaştakiler, Sudaqtakiler, Özbekistan'a tüşenler, aqrabalar episi onda kittiler. Kelip tapaylarmı soñ Elbet, oları? amma o çoq büyük ikâye. Emcemizin añlatmaları, tarif etmeleri, o kelip tapqan evlerine emcemiz cenkten gelen soñ, saba qalqmış, beş-altı dene onlarıñ şeyi var, qardaşları var, torun, küçükleri var. Saba qalqtılar, kimse yoq töşekte, saat beşte qaqay, o atlı geliy. Er kezi pamuğa ayday. Hımm, Özbekistanda. Evet. Emcemiz qaqay, anasından soray, Nerede qardaşlarım? O da söylemege qorqay, oğlunıñ tabiatını çoq yahşı bileymiş da, o gözüne qaşına baqmay. Amma soñ aqşam gelince, qaranlıq basanda geliy. Hımm. Episi soray, Nereye bardıñız siz? E, bile-bile çalışmaya barayıq, pamuğa yegana yapmaya barayıq. A, öyle mi? Öyle. O da Saba saat beşte emcemiz çıqay, bekley o atlıyı. Ökesi çıqay da ne içün? Elbette ki, ya, mutlaqa. Añlatmayıp, şey etmeyip birden. Añlatmayıp degil, o, olar. Yoq, diger taraf deyim, diger taraf. Kelip işe çağırıy ya. Ebet, o kimseden sorduğu yoq ki, çalışacaqsıñ. Çünki zorbalıq zorluqla, istegiñle değil. Amma nasıl da olsa, emcemiz onı tutqan, öyle bir iş yapmış ki oña, o qamıçısından. Ekinci kelmemiş bir daa kimse, o soqağa bile kirmemişler. Amma milletimizniñ episi başından buları keçirdi. Bunları añlatmaq o qadar bir zor. Biz eşittiklerimizi ayt, añlatayıq. Yaşamadıq biz o künleri. Bizim ağalarımız, büyüklerimiz, babalarımız, analarımız bunları yaşadı. Amma gene duacı olacaq ki, Alla tekrar kimseniñ başına öyle sıqıntılar, zulümler, sürgünlikler Köstertmesin, bermesin. Amin, amin, amin. Eñ büyügi bizler içün duamız bu olsun ki. Evet. Ya. Şimdi, buyurın. Müfti efendi, bir soracaq edim, mına balalığıñıznıñ ilk yılları, aileñizni, anañıznı, babañıznı nasıl hatırlaysıñız? Nasıl hatırlaysıñız? Bu aile içinde. Ve ocam, qurbette olduğuñızı añlardıñızmı öyle o vaqıt işte, endi özüñizi tanıyan vaqıtlarıñızda? Nasıl, böyle bir oradan añlatır mısıñız balalığıñızı? Şimdi. Kendimizi tanıdığımızdan tek aqılımızdaki qalan tek bildigimiz bir şeyimiz var. Elbet yaramazdıq. Biraz, biraz... Onı biraz eşittik, hocam. Evet, biraz çapqındıq. Er kes Özbekistandaki öyle olmayan yoqtırdır belki. Çoq şoh balaydı dedi. Bizim hepimiz, bütün Özbekistanda bizim aqranımızdakiler, oqudıqlarımız, er kes çoq şohtı. Onıñ içün, amma bildigimiz bir şeyimiz var, biz östük, büyüdik, işte kendimizi tanıdıq hep, babamızı, qartanamızı, her kesi namazda kördik. Aqılımızda eñ qalan şeyimiz bu. Ha, namazda çoq. Ya, çünki, Dualarda. Elbet, devamlı bu bütün aqılımızda qalan bir şeyimiz. Bütün namazda kördik babamız, amma öyle bir bağırmalı, çağırmalı, işte men nama, öyle gizli-gizli. Nedendir ki, öyle bir kimse bilmezdi işte. Bir de sovet vaqtı edi ya. Belkim, yasaqmı, nasıl da olsa, Öyle bir şimdiki kibi saqal qoymaqlar, soqaqlarda böyle gezmek, men aqiqiy musulmanım degen öyle bir şiarlar yoqtı. Amma. Amma er kes yaşardı, yaşadı, yaşaya bildiği qadar. Amma kimse seniñ eviñe kelip qarışan körmedik, biz onı eşitmedik. Nasıl da olsa, ilk aqılımda qalan şeylerim bunlar. Hocam, bir şey devam eteyik, hocam. Siz tasil, yani ileride kim olmayı istediñiz ve neye yöneldiñiz? Yani tasiliñiz ve mütehassislige doğru nasıl O bardıñız? çoq, gençlikte çoq şey istersiñ, amma demek bizim Nasip. kimse, kimse ümüt etmedi, kimse bilmey, aqılıñıza bile geçmez ki, sen Qırımğa keleceksiñ ve bir vaqıtta müfti olacaqsıñ. Bunı vallahi ne anamız, ne babamız, kimse bunı asla hiç, hiç bunı ümüt eten Kimse yoqtı. Hiç aqılımıza bile kelemezdi. Demek, size bir şey añlatayım. Geçende ekinci qurultayımız olacaq. 99-da ilk qurultay oldı. 2004-te ekinci qurultay olacaq. Şimdi biz, ramet olsun canına, bunda Amet ocamız vardı. Yavçin, Ahmet Yavçin. Evet, evet, Ahmet oca. Evet, bu Prospekt Pobedadaki medresede Ya, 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 ya. çalışırdı. Esmer adlı Evet. hocaydı, evet. Bir gün telefon aça, tereddüt etmiş, Ocam, körüşmek kerek, işte neredasıñ, kelir misiñiz, ya men keleyim, deyim. Hayır ola, ne oldu? Men de belleyim ki, devlet tarafından bir sıqıntı var da medresede, onıñ içün bu qadar acele, acele tereddüt etti. Soñ keldim, dedim, hayır ola, ne oldu, ocam? Ya, dedi, men çöl tarafa kittim, dedi, şey, talebe toplamaya medreseye, tatil ya. Onda, dedi, er kesniñ ağızında böyle-böyle qurultay olacaq eken, böyle-böyle insan müfti olacaq eken, sizni saylamaycaqlar eken, işte başqası müfti olacaqmış. Soñ men dedim, Amet oca, ezanla doğdıñız, Quranla büyüdiñiz. Dedim, sen neye işanıysıñ, kime işanıysıñ? Benden sorarsañ, hiç sıqıntı yoq. Benim içün bugün 300 biñ qırım tatarı olsun derse, Allah izin vermezse, bu iş olmaz. Amma, elbette ki, amma Allah mühürini qoyarsa, dese ki, bu insan olacaqtır diye, o zaman kimse engel çıqamaz. Oña tereddüt etme, dedim, o boştır. Ya, af etersiñ, işte men düşünmedim de, biraz eşittim. Demek istedigim bu, kimse ne satın alabilir, Ne de qavğayla alabilir, olamaz. Allahü Teala. Evel-evel ne de çızabilir, yazabilir, dese. İşte, Allah yürü qulum demeyencez, Evet. bu işler olamaz. Onıñ içün her kes raat olması gerekir. Kim nerede çalışıy, nasıl çalışıy, çünki bizi kontrol eten Yaratandır. Seniñ her şeyiñi bilen Odur. Ne yapsañ, yedi kat da podvala girip yaparsañ, bunı epsi bir Allah gören, eşiten, bilendir. Onıñ içün biz bu taraftan çoq raatıq. Amma, demek, bir buyruq var ki, bu işi yapacaqsıñ, bu işi eteceksiñ, devam et, çalışıñız bu olsun diye. Amma biz de teslimik ya. Bizlere bugün öyle bir iç, nasıldır size söylesem, neradan neraya geldik, ne edik, nasıl olduq. Elbet, buña da bir ikâye añlatabilirim men sizlere. Çünki bizim ardımızdan gelen ve ögümizde gelip kiten ağalarımız bunı añlamadılar. Amma ardımızdan gelenler añlasınlar. Mutlaqa bu ikâyeyi de añlatacağım. Añlatayıq, ocam. Öyleyse keliñiz, böyle yapayıq. Evet. Şimdi, ocam, baqıñız, orada yaşadıñız, biraz evel tasil dedik ya. Elbette ki, büyüklerimiz, aqsaqallarımız, gençlerinen böyle, böyle bir irtibatta ediler. Amma her kesin niyetinde, arzusında Vatan edi. Dualarında Vatan edi. Evet. Bir böyle bir halqımızdan da biraz bir iki beyefendilerden, hanımefendilerden bir fikir aldıq. Yani bir toplumun Vatan istemesine sebep olan nedir? Nasıl çizgilere saip olması kerek bir toplum, bir millet? Bir ögreneyikmi onı bir? Ögreneyik, em de kerçekten çeşit insanlardan fikirlerini aldıq, soradıq. Keliñiz, seyircilerimiz ile beraberlikte seyir eteyik. Men de hatırlatam, sayğılı dostlar, bu levhadan soñ bizge mıtlaqa qoşulıñız, çünki yayınımız canlı şekilde olıp keçmekte ve ekranlarıñıznıñ köşesinde telefon nomerası bar. Buyurıñız. İşte, keliñiz, bu soravnı baqayıq. Birinciden, elbet, insanıñ içinde Vatan sevgisi olmaq kerek. Bir insan öz Vatanını er şeyinen, dağınen, taşınen, insanınen, avasınen, tabiatınen sevmesi kerek ve o Vatanı içün faydalı ve o Vatanında kelip yerleşip, öz balaçıqlarını östürip, o Vatanına hızmet etecek insanlar yetiştirmege istemesi kerek. Bizim ögümizde bunen alâqalı güzel örnegimiz bar, büyük neslimiz, bizni ğurbetlikten bu Vatanğa taşığan ana-babalarımız, qartana-qarbabalarımızdır. Olar o küçke, o sevgige malik ediler ve bizni, küçük balaçıqlarnı, Qırımnı añlata-añlata o şekilge, o derecege ketirdiler ki, biz Qırımnı körmeden, Qırımnı issetmeden onı seve edik ve Qırım tışında başqa bir vatanımız olmağanını añlay edik ve sadece Qırımnen alâqalı hayallar qura edik. Ve aynı şeyni demek ki bizim qartana-qarbabalar babalarımızğa da añlatqan ki, olar da Qırımnı körmeden, Qırımğa daa evel kelmeden er şeyni, varını, yoğunı bıraqıp, karyeralarını bıraqıp, yaş-yaş olıp da kelip Qırımğa yerleştiler ve mında yañıdan, sıfırdan er şeyni başlayıp hayatlarını qurdılar. Elbette ki, bunıñ içün büyük bir stimul kerek, bunıñ içün büyük bir impuls kerek ve men eminim ki, er qırımtatarda bu impuls bardır. Nu, çувство korney, eto, naverno, samoye glavnoye. Korni naroda, lübov k rodine, lübov k oteçestvu, k tomu mestu, gde narod sformirovalsâ, gde rodilis ego roditeli. To est eto mnogo faktorov, kotorye, naverno, nelzâ skazat, çto eto vot odna kakaya-to çerta tam pozvolit semye, çeloveku, soobşestvu sorvatsâ s mesta i vernutsâ na rodinu. No vot çto est v našem narode, eto çuvstvo sploçennosti. Poetomu ya tak dumayu, çto kogda vot bolşaya bolşoye koliçestvo lyudey uje priehalo, i kogda mı vidim, çto razvivaetsâ narod, jivet, deti rastut, svadbı prohodyat, rojdayutsâ deti imenno na etoy zemle, ya dumayu, çto vot nu vse-taki kakaya-to takaya, ne znayu, çto-to v serdtse dolžno yoknut, serdtse podskajет, çto vot tam, gde oteçestvo, tam, gde rodina, tam i mesto etogo naroda. Bizim halqımız asretlikte yaşadı, amma o Vetan duyğusı bir daqqa unutmadı, milliy añlığını coymadı, iradesi bar edi, cesürligi bar edi bizim halqımızda ve bilgige ıntıldı ve mıtlaqa qaytırmız dep öyle niyetnen onda yaşadılar. Er vaqıt aqıllarına bar edi Vetanğa qaytmaq. Vetan asretligi ve milliy añlıq bar edi bizde. Bütün milletin bir fikiri vardı ki, nasıl yapsaq da, Qırıma Vetana qaytsaq. Şükür Allaya, bizim Alla, babalarımız, dedelerimiz episi bu Vetan içün küreşinde çoqları rametli olıp uzaqlarda qaldılar. Amma şimdiki yañı nesile, men isterdim ki, birincide pek çoq oqumaq kerek, pek çoq bilgi almaq kerek. İnşallah bizim gençlerimiz bu mevzuda çalışırlar, oqurlar, bilirler. Er bir insan, er bir millet kendisini yalıñız bilgiden qorumaya bilir. Yalıñız Qırım. Onıñ içün Qırımda Vetan içün, millet içün her bir insan hızmet etmek kerek. Millet içün Vetan isteseler, balalarına millet qaldırmaq isteseler, Vetan duyğularını qaldırmaq isteseler, ana-babalar hepsi el tutıp qoşulıp, acayiptir yaylaları, çölleri, acayiptir özenleri, dağları, Qara deñiz dalğalanır. Açar maña quçağın. Budır menim Vetanım, Budır menim Qırımım. Ayqırırım semaya, Milletiñ geldi. İşte, kördik bu vatandaşlarımıznıñ fikirlerini. Müfti efendi, sizge nevbetteki sualimiz olacaq. İşte, ecdatlardan qalğan bu mirasnı hatırlamaq, daima añmaq, onı devam etmek, bu tamırlarnı devam etmek ne qadar müim, emiyetli milletimiz içün? Şimdi bilesiñiz, elbette ki, bu o qadar bir eñ kerek olan, eñ kerek olan bir toplumıñ içinde, bir milletiñ, bir aileniñ içindeki bir insan içün kerek olan bu, elbette ki, kendiniñ Dedelerinden gelen, bugün buraya ketirenleriñ, onlarıñ kelimeleri, onlarıñ sözleri, onlarıñ bu Vetan içün can qıyğırmaları, her kes içün böyle küreşmeleri, biz bunı yaşadıq 30 yılnıñ içinde Qırımda. Gençlerimizniñ, elbette ki, bu meselede çoq bunlardan ibret almaları şart. Bunı bugün yaşamamaq, bunı eşitmemek, bunı ögrenmemek, bunı duymamaq, elbette ki, bu yavaş-yavaş-yavaş silip kitecektir. Amma bunı biz bileyik, Men nasıl evimde yaşarsam, benim balalarım da öyle olacaq. Bizim torunlarımız da aynısı olacaq. Çünki Vetanıñ sevgisi, Vetanıñ böyle bir mesüliyetligi, o milliy iradeniñ güçlü olması, elbette ki, dininiñ güçlü olması, büyüklerine de itaat etmesi, elbette ki, bu olmayancaz da bu olmaz. Sen kimsiñ ya dersek, kendimizden büyüklerimize, o zaman bu şeyi biz Birlik, böyle bir yolda birlikte bir küç olaraq bunı elbette yapamaq. Amma, şükürler olsun, bugün zorluqlar, qıyınlıqlar, añlaşılmamazlıqlar, can ağırtuvlar episi oluy. Amma saat, vaqıt durmay, aylar, aftalar, yıllar durmay, beklemey bizi. Onıñ içün bizim eñ yapacaq işimiz, Vetan, Nuredin söyleyip keçti ya, mevzu Vetan mevzusı çıqtımı, aqan suvlar duracaq, qırğınlıqlar Hepsi qapalacaq, birleşecek. Topraq duyğusı, din duyğusı, millet duyğusı ortaya çıqınca mevzu olaraq, olarnıñ hepsi, o qırğınlıqlar, darğınlıqlar, can ağırtuvlar qapanacaq, her kes oturacaq masa başında düşünecek, nasıl olacaq bu iş? Çünki bunı yapmasa, bunı düşünmesek, bunı kelecegimize qaldıracaq hiç bir şeyimiz yoqtır. O sebepten, elbette ki, millet bunı çoq yahşı añlamaqta, tek arzum Vatandır demek, o her kes içün. Bütün insanlar içün, bunda Qırımda yaşayan, men bellesem, bu bugünki siziñ düşünip çıqardığıñız bu projeñiz, bu programmañız milletimiz içün çoq faydalı olacaq ve tesirli añlatacaqtır insanlara. Sağ oluñız, ocam, sağ oluñız. Bizge telefon açqan seyircimiz bar, keliñiz qabul eteyik. Telefonımızı alacamız da, ondan soñ kitecemiz Caylava taraf. Buyurıñız. Alo! Da, da. Alo! Buyurıñız, buyurıñız. Ya, izvinite, ya na ruskom skajı, neçün öz tilimde men añlatıp olalmam bize Aluşta olğan meseleyi. 16 yıldan beri biz mına bu Aşarı cami ve avtovokzal meselesini çezip olalmayıq. Aşağı cami meselesi dey. Şimdi. Proyekti da bar, sponsorı da taptıq. Men niyet eteyim, proşu vas, komissiyu s televideniyem priti, posmotret i reşit etu problemu. Añladıq ağa. Men bir kelimeden aşağı cami deyince añladım meseleyi, problemi. Siz o, o sponsor diyen adam bize geldi müftülige, belkim siz de ondan beraber gelmiştirsiñiz. Amma o sponsor, sabır etiñiz biraz. Topraq meselesi, eski camimizin olan yeri, temeli olan yerini biz taptıq, siziñ haberiñiz var ondan. Şimdi orada Ukraina vaqıtından bugüne qadar bir başqasına kiraya vermiş onı Aluştanıñ memuriyeti. O insan oradan başqa bir kiraya iç bunıñ çaresini tapıp olamaylar. Şimdi biz onıñ çaresini arayıq, bize söz veriyler. O toprağı boşatacaq o kiralı insan. O sponsora da, men burada er keze, bütün Qırıma sesleneyim, saqın o adamı coymañız, o adam, Allah ömür versin, Amin. İnşallah o toprağı boşatacaq, oradan orada tarihiy camiyi birlikte mutlaqa quracaq. İnşallah Allah hayırlısıyla Ya. nasip eyler. Ocam, İnşallah. qolay gelsin sizlere de, Allah hayırlı eylesin. Keliñiz endi, sevgili dostlar, hocamız Qırıma ilk gelen vaqıtları işte o Qarabaş dedik, Caylav o taraflarda nasıl başladı işini, kimlernen başladı, oraya vardıq, onlara da selâm sayğılarımız olsun. Buyurıñız levhamızı alayıq. Bu sürpriz mi? Sürpriz mi bu? Esselamu aleykum, sevgili qardaşlarım, dostlarım, vetandaşlarım. Hoş keldiñiz. Zolotoy Pole Caylav köyüniñ camisinde. Men Üsein Aliyev, bu köyde yaşağan insan, 66 yaşına, bugünki vazifem Lgovka, Çelebi Eli köyüniñ imamı ve rayon baş imamınıñ muavini oluyım. Men Kubanda yaşadım, bu Krımskiy rayonında 23 yıl yaşadım. Ondan 90 senesi bu Caylav köyüne köçip geldim. Ondan belli bunda yaşayım. Men tek Arzu Vetan programması içün Müfti efendimiz, Qırım Müfti efendimizniñ bunda yaşadığımız, çalıştığımızı onı añlatmaya tırışam. 93 senesi bizlerge bu Qırımda Türkiyeden ocalar başladılar kelmeye. Bizim köyümüze de Ahmet oca Atıcı geldi ve o yılı da o sebepçi oldu bunda qurması camiyi. Ve biz de o vaqıtte qurduq, din cemiyeti qurduq. Men de onıñ azası oldum. Bu devletten çapqalayıp bu toprağı bunda aldıq cami qurmasını. Ana, 93 senesi başladıq qurmaya. O günden de men bu bugünki müfti Emirali Ablayevnen tanış oldım. Ne içün desek, biz quruşmağa başladıq. Bu, bu köyniñ insanları, Lgovka köyü insanları ve Dalinniy, Aqçoranıñ insanları, o da onda yaşar edi, bunda er kün kelip, bu camiyi bir yılnıñ içinde qurdıq. Onıñ içün de ondan belli de men onıñ tanış oldım, 93 senesinden. Ondan soñ da cemaat onı körip, bilgisini, özüni, nasıl bir insan, yahşı insan olduğunu, onı bunda sayladılar imam. Ve onı da müftiyat tayinladı. 99 senesece o bunda imamlıq yaptı. İnsan, pek doğru insan, pek Vetanını sevgen. Men onıñ bu altı, yedi yıl çalıştım bunda beraber. Men de bu din cemiyetiniñ azası oldım. Biz beraber em çalıştıq, em qorantalarnıñ nettik, yaşadıq. Ve bugünki künece hanımlarımız da bir-birlerine telefon aça bilir, çoq da körüşmey isteyik. Amma bu çaremiz olmay kimerde. Balalarımız da bir-birine östüler, bunda çıqtılar beraber bu köyde. Onıñ içün de bu 99 senesi imamlıq yaptı. Bu imamlıq yaptı, elbette, insan bilgisi de var, o Türkiyede oqudı, Livanda da oqudı. Onıñ içün bilgisi olduğu içün ve insanları Vetanı, millet sevgeni kibi, dinini de sevgen kibi insan, onıñ içün de insanlar oña yapıştı. O vaqıtta insanlar bu camide çoq kelir ediler. Onıñ içün de bu altı yıl, altı yıl bunda imamlıq yaptı. Ve o vaqıtta da o em tayinlandı, Kirov rayon imamı oldı. Onıñ içün biz beraber çalıştıq. Pek Millet areketlerinde bulundıq. Onıñ içün de bu eksimiz, bu insannıñ, men onnen o qadar çalıştım, o qadar birbirimize qan qardaş olmasaq da bile, din qardaş, pek yaqın oldıq qorantalarımıznıñ. Bu Qırımda Müfti efendimizniñ, şimdiki Emiraliniñ bu Qırımda yaşayışını men Teheranda añlatmağa tırışırım sizge. Bunda ne sebepten keldi? O, onda yaşar edi, amma o vaqıtte bir sebep oldı. Biz bu caminiñ azbarında, şimdi onı baqarıq, bir küçük evçik, eki odalıq yaptı. Lâkin o, baqıñız, onda bütün evni bıraqtı, mallarını bıraqtı, amma o qadar dini sevgen, Allahı sevgen, qorqqan Allahtan, geldi bunda yaşadı. Zor vaqıtlar edi. Açıqtan söyleyim, zor vaqıtta da olsa, amma ana-babası da onıñ, anası da, qardaşları da, episi Aqçorada yaşar edi. Olar 88 yılı geldiler onda, onda yaşar ediler. Lâkin öyle bu cami quran soñ evçiği qurdıq. Bunda gelip yaşaması, beş sefer ezan oqunması ve bu vazifesi alması, bu zor vazife, imam vazifesi. Lâkin o bir şeye baqmadı, geldi bunda, o eki evçiq, eki odalı onda yaşadı. Ve çoq yıllarda onda o, bu vazifeye alıp bardı, müfti saylanıcası. Endik varayıq, men o yaşağan evçiği köstereyim. Lâkin o evçiq şimdi büyük evçiq. O vaqıtta küçük evçiq edi, onı soñki yıl yaptıq. Dinimize, adetimize köre cami qurulan yerde, elbette, bir teharetli birinci yer qurulır, abdesthane qurulır. Ondan soñ da imam yaşamaq içün bu ev quruldı. Amma bu şimdilik baqayıq, bunda bir küçük evçik, büyük evçik, amma o vaqıtte eki odalı küçük ev edi ve İmamımız, bu müfti şimdiki efendimiz, o vaqıt onıñ üç balası bar edi, amma bir şeye baqmayıp kelip bu eki odaya beş yıl bunda imamlıq yaptı. Zor zamanlar edi, açıqta men size söyleyim, elbette o vaqıtte 90 seneleri işlemesi, o yoq, amma o işlemeye çaresi yoq edi. O bunda beş sefer ezan oqur edi, namazları qıldırır edi, nikahları, onıñ var başqa yerde varıp çalışması çaresi yoq edi. Onıñ içün Babası, anası baqar edi, biz de cemaat oña olduğumuz qadar yardım eter edik. Ebette, bu dünyada yahşı künler de olur, yaramay künler de olur, amma insan birinci ne vaqıt nasıl insan olduğunu bilirik, bu qıyınlıq vaqıtte. Onıñ içün de bu şeyler de olur edi o vaqıtlerde, amma biz eksimiz de, din cemiyeti azaları da, biz o vaqıtte er vaqıt nasıl problema çıqsa, problemalar çoq edi, Oturır edik eksimiz, o şeyleri, problema çezer edik ve oları çezmesi tirişir edik eksimizden. Ve cemaatta da bir yerde bir sıqıntılı bir insan olsa, biz o vaqıt her vaqıt olara varır edik. Bu imamımız yaş olsa da, qartlara da, anda da olsa, varıp oları özüni, onı bilir ediler, lâkin o meseleyi çezmesini er vaqıt tirişir edi, öyle bir insandır. Ve biz onıñ eksimiz de Aqçoraya varıp bağça yapar edik, onıñ bir şey satıp qazanması, yaşaması çaresini arar edik. Onıñ içün amma o, o qadar bir vetanperver insan, men onı sayayım, bir şeye baqmayıp, kelip bunda o vazifeyi alıp bardı. Biz ne içün bu Vetana keldik? Bu Vetana keldik, şu camiler qurmaya, bu Vetanımıza saip olmasına ve bu bir-birimize qardaş olmasını, bütün meseleler çıqqanlarnı hepsimiz beraber oları çezmesini. Onıñ içün de ne bu sözler bar, birlikte, mabetlikte bu ne insanlar ayaq üstüne bar olur. Bozulıqta azap olur, muhterem cemaat. Ve bu şeyleri er vaqıt bu imamımız da aqlına tutar edi ve er vaqıt tirişir edi bu şeyleri yapmaya. Selâm aleyküm, vetandaşlar! Menim adım İbram oğlu Ümer, familiyam Ümerov. Taraqtaş köyünde ana-babam yaşay edi. Şimdi men yaşayım Qarabay köyünde. Qarabaya 88-nci yılı Begovat rayonı Dalverzin degen Zafar köyden keldim. 88-den berli Qarabayda yaşayım. Soy-soplarım, eki ablam bar, dört oğlan edik, bir danesi rametli oldı. Altı bala edik. Menim dört tane oğlum bar. Apayımnen Qarabay köyde yaşayıq. Kirov rayonınıñ etrafında soy-soplarım yaşay. Dolinniy köyünde, Dobrolübka köyünde, Lügovkada ağamlar, qademler yaşay. Ablam Baybuğada yaşay. Emirali Müftiyev men yaşlığından berli bileyim. Menden beş yaş küçük. Anam, ana-babasını yahşı tanıyım, dayım olı edi. Er vaqıt dayım büyük olsa da, menim anama kele edi bayramlıq elini öpmeye. Emrali yaşlığından berli bileyim, pek ne bala edi, ateş, mektepte güzel oquy edi. Bile, şoq bala edi, güzel. Emrali pek ana-babadan ürmet ete edi, anasını, babasını diñley edi, laflarını, bütün nesini biline apıp, onıñ içün terbiye bala edi, birisine söz qaytarmaz edi. Emrali yaşlıqtan berli bütün arqadaşları bilir edik, yahşı tanıy edik, sever edik. Yapan işini pek küçlü, güzel yapa edi. Daliye mitlaq biz onı pek seveyik, ürmet eteyik. Alla razı olsun. Men ondan pek razıyım. Men daliye qatnaşayıq. Er vaqıt ağa deyip pek göñlüm hoş. Menden büyük işte işlese de maña ağa deyip er vaqıt sevip sayay. Emrali efendiniñ pek gururleneyik. Neçün degende bugünde-bugün halqtan barabar işley. Halq ürmet ete. Alla çoq razı olsun, sağ olsun. Qırım'ın Aluşta rayonı Uluğzen köyüne, Uluğzen köyünden bizim köyni yaqtar, bizim Küçüközene köçürdiler. Küçüközenden qaytıp köye keldik, bir gece yattıq evde, ana öyle de 18 sutka Angreni alıp kittiler. Özbekistana oqudıq, işledik 50 yıl, ana qaytıp keldik mında. Emirali efendi mında netkende bu minareniñ kerpiçini men qoydım. A bu kerpiç qoyğanda bu mında molla edi. A bu Yunus ağanen bular ikisi men rastvor yapayım, olar da rastvor yapaylar, a bu tepeyi şifirleyin araların eteyler. Şamal olsa bütün bunda çüy yağmur yağay, qar yağsa qar aqay, olar tağaraları ketirip qoyar der. Ana onda yardımcı oldı. Demek, olar Yunus ağanen bu şifirini yaptılar. Men kerpiç qoydım. 2000 kerpiç qoydım bu neye. 20 tonna sement kitti. Emirali efendinen işte onıñ buyruğınen yaptıq da, bunda Ahmet oca bar edi. Ahmet oca kak prorab, mana öyle yaptılar, üçke üç o fundamentin dibin qazdıq. Ondan soñ cemaat kelip o demir tersek qoyıp sementlep, ondan soñ minare yaptılar. Kemal, Kemal degen onda Türkiyeden kelip bu minare yapanıñ adı Kemal edi. Emirali efendi pek yahşı edi. Bütün halqnı, adamlar hasta olsa töşekke yatqanın barıp haber alır edi, barıp oqur edi. O Ahmet oca da mında gelen soñ bolnitsaya operatsiya oldı, o postoyanno Emirali barıp haber alıp netti. Ana o. Oquñız, oquñız, dedi Ahmet oca. Demek, appendistten operatsiya oldı Eski Qırıma. Ana, onıñ eñ yaqını, demek, neden? Emirali efendi. Ana, barıp oqudılar, çıqardılar. O vaqıtta teravi yapar der. Teravi bir adamnıñ iki közü olsa, bir közü içen barıp yapar der. A, A, bu Emirali alıp barıp neterdi, ep adamlarnen yahşı edi. Ep cami yoq edi daa, tolko duvarları bar edi, bitmegen. Emirali efendiniñ baba-anası pek oqumış adam edi. Qartanası da oqumış adam edi. Qartanasınıñ qoluna terbiye alğan Emirali, ana o özüne kelgen, o körgen, ya körgeni küter dey. Ana, körgen onı qartanası oqumış, Emiraliniñ babası oqumış, o mında mollalıq yapar dey. Bu Üseinniñ yerine mında o Aqsuraya imamlıq yapar dey. Ana, qayda netseler, onı çağırır der. Pek hürmetli adam edi. A, endi keçindi. Bu Emirali efendi, Alla sağlığın versin, bu halqnıñ başına durmaq qolay degil. Er kim yahşı olsañ da yaman der, yaman olsañ da yahşı depmez. Onıñ içün Alla sağlığın versin de, halqımıza baş olsun. Baş olsa, birlik olur. Baş olmasa, çobansız qoy aram öler. Onıñ içün halqımıza birlik kerek. Birlik olsa, kelecegimiz yahşı olur inşalla. Vatanım, suya batanım, Vatanım, Vatansız adam, onda ölseñ, ölügiñi qoymaya yer yoq. A Vatanğa keldik, Vatan, birlik olsaq, Vatan bizimki. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Men Ablâmit oğlu İsmail. Taraqtaş köyünde, Özbekistanda Andijan oblast Marhamat rayonında yaşay, doğuldım, onda oqudım, büyüdim. Soñ Vatan sevdasından 89-ncı yılı Qırıma köçip keldim. Ailemde biz Eki balam bar edi. Men 89-ncı yılı Qırıma köçip kelip, Qarabay köyüne yerleşip, soñ bütün ana-babamı, ağa-qardaşlarımı bu köye köçip kelmesine sebepçi olıp, epsimiz bir yerde toplaştıq. Toplaştığımıznıñ sebebi, epimiz Vetana kelip, bir küç olıp. Areket etip Vetanda yaşamaq içün, halqımıznıñ birligi içün tırışıp, mabet, genç yaşamaq içün nettik. Şu 89-ncı yılı kelip, soñ o yılları bu şimdiki müftiyimiz Emrali efendiden tanış oldıq. Çünki Bu Emrali efendimizniñ ana-babası Taraqtaş köyünden Qarabay köyüne kelip yaşağandı. Soñ 44-nci yılı on sekizinci mayda Qarabay köyünden sürgün oldılar edi. Hulles, biz tanış olğan soñ bu Qarabay köyüne pek atırım oş oldı. Çünki köçip kelenlere er kes toplaşıp, yardım etip, bir göz evde dört qoranta, beş qoranta yaşayıp, bir-birlerini köterip, yola qoyıp, biz bir-birimize pek çoq yardım eterdik. Cümlemiz bir olıp, bir yaqadan baş çıqarıp, Bir-birimizi qollayıp tutıp yeter edik. Çünki bunıñ sebebi Vatan toprağı bize küç berer edi. Şu, men şu Qırıma kelen soñ, bu 89-ncı yılı şu sebeplerden Emraliden tanış oldıq. Yaqın qonuşıp başladıq. Bu Vetan içinde birlik içün barabar küreştik. Çoq işler yaptıq. Soñ 93-nci yılı Allanıñ yardımından Caylov köyüne camiye yer almaya bize küç oldı. O cami yerini alıp, epimiz bir yaqadan baş çıqarıp, şu camiyi qurmasını başladıq. Bize ruhset vermeseler de, biz şunı cemaattan bir olıp, top olıp, qartı, yaşı, balası, epimiz şunı Nelip başladı qurmaya. Bu şeyleriñ epsine Emrali baş oldı. Bizi o yolda birligimize, toplığımıza çoq fayda işler yaptı. Biz Vatan yolunda, din yolunda beraber olsaq, bir olsaq, bizim gelecegimiz er vaqıt parlaq olur. Onıñ içün men tileyim ki, Emrali efendiye de muvafaqiyat, küç, quvat, beraberlikte küreşimizi devam etmeye. Müfti efendi, işte, hatırladıñız çoq Ve bir vaqıtlarnı, yerlerni. sürpriz yapmışsıñız siz buña da bunı. Ne güzel. Abdureşit dedeye, Ömer ağamıza, Smail ağa hepsine büyükten büyük teşekkürler, sağ olsunlar. 90 yaşında ocam. Bizleri elbette ki, bizim ta 94, 93 yaş yıllarındaki o, o günlere getirdi bizi, biraz hatırlattı bizlere. Abi, minareniñ temelini üçe üç derinliginde de Evet. qazıp, nasıl dediñiz biraz evel? Oğlundan beri, Abdureşit ağa, üçe üç o minareniñ temelini onlar qazdılar. Elnen. Kendisi elde qazdı, ekskavator yoqtı o zaman, qazmadılar, elden qazdı. Amma gençti, çoq taqatlıydı insanlar. Amma Alla razı olsun. Yaşadığınız eviñiz, eviñizde gördüñiz, hocam, tanıdıñız mı? Elbet, gördük, hepsini yaşadıq. Elbette ki, o añlattıqları bugün neden birisi Aqçorada, birisi Qarabay, birisi başqa yer, birisi er kes er taraf. Çünki Sudaq rayonına, şeerlere o zaman yasaqtı. Seksen Deñiz boyuna, yedinci, yalıya, yalı boyuna. Elbette ki, o, Taraqtaşa girecekte şlagbaum dur edi, askerler bar edi anda. Onda qoymazlardı. O ikâye çoq büyük. O qadar büyük ikâyesi var ki, olar añlatacaq olsaq, pek çoq. Onıñ içün güzel, güzel bir şey Allah razı yapmışsınız, olsun, hocam. sürpriz. Hatırlağanda, kerçekten de daa ayttılar ki, bu cami azbarında güller, Elbet. o qadar çoq güzellik, dülberlik bar edi. Amma bunı söyleyim, o camini var ya, o camiyi ben aftada iki kere, üç kere yuvardım, dibinden tepesine qadar süpürirdim, temizlerdim. Amma bugün imamlara bunı yaptıramayıq. İmamlar bunı yapmay, camilere mahsus başqa insanlar, qadınlar, başqa adamlar kelip, perşembe künü camileri temizleyler. İnsan Allah'ın evini temizlemese, temizlemek kerek. Hocam, o atalarımızda bir söz var, onı da men hatırladım, dey ki, yapqan işiñiñ qulu olmasañ, padişahı olamazsıñ, dey. Olamazsıñ, elbet. Doğru mu, hocam? Elbet. Öyleyse, hocam, siziñ, işte, o vaqıtlarıñızdan biraz aldıq, işte, Sağ olsunlar, selâm sayğılarımız olsun Elbet. bütün ağalarımıza, ocalarımıza. Hocam, şimdi idare, yöneticisiñiz. Hayırlı olsun inşallah cümlemize. Derler ki, özüñi idare etmek içün aqlıñı, başıñı qullan, halqı idare idare etmek içün göñlüñi qullan. Yani halqı idare etmek içün göñül kerek. Siz buna ne dersiñiz ve. Gönül, gönül işi olmasa bunı yapamazsıñ. Bunıñ başında para, mal, mülk bir şey varsa, bunı hiç bir zaman yapamazsıñ. Oña gönül işi mıtlaqa inan, insan gönülden bunı inanacaq, sevecek. Amma tek bir şey var, bilesiñiz, her bir yaratılışta canlıda bir nefis vardır. Evet. Her insan, her insan, eger o her insanıñ kendindeki olan o nefisini böyle tutamazsa elinde, İnsan hiç bir zaman devamlı işinde çalışamaz. Nefis insanı her zaman götürür, baq onıñki çoq güzel de seniñki neye yoq? O baq nasıl yaptı da sen neye yapamadıñ? İşte nefis insanı hep bunı söyler. Qomşunıñ tavuğı ğaz görülür gözüne. Derler ya. Ama eñ birincisi insanıñ idarecilik yapan bir insan sabırlı olacaq, alçaq gönüllü Neye olacaq. dayanacaq hocam? Alçaq gönüllü olacaq, sabırlı olacaq. Elbette ki, aqıllı, yapan işiñi bileceñ, aqıl, feraset, düşüneceñ. Em de cesur olacaqsıñ. Çünki yaptığıñ işiñde sen yola çıqmazdan evel qarar alırsıñ, yola çıqqan soñ qarar bozulmaz. O qarar soñuna qadar kitersiñ. O yolda ya ölürsiñ, ya qalırsıñ. Amma dönüş yoq. Dönüş yoq. Eger dönerseñ, Sen ekinci yola çıqamazsıñ, ekinci seferiye çıqamazsıñ, ekinci iş yapamazsıñ, ekinci bir qararı seniñ ardıñdaki saña inanç kösteren seniñ işçileriñ, senden barabar çalışan yardımcılarıñ seniñ ardıñdan ekinci yola çıqmazlar. O zaman bir şey yap olamazsıñız. Amma insan qararlı olacañ. Qarar alancaya qadar çoq düşüneceñ, yüz kere düşünürsiñ, on kere, bir kere kesersiñ. O zaman, elbette ki, qarar her zaman soñuna çıqarsıñ yoluñ. Elbette ki, 20 seneniñ içindeki yaptığımız idareciligiñ içinde yıqıldıq, süründik, qaqtıq, şamar yedik, toqat yedik, bilmem neler yapmadılar, neler olmadı, neler körmedik. Hepsini kördik. Amma eñ, eñ müimi olan, eñ müimi olan, bugün biz varıq, Qırımtatarları Qırımda bugün nasıl devlet gelse gelsin Qırımdaki Qırım müsülmanlarından Selâmun aleyküm diyecek. Değil mi? Evet. Neden? Çünki biz akıllı olmaq, sabırlı olmaq, idarecilik yapmayı bilmek ve ardımızdan gelen nesilimizi yetiştirmek. Eger bizler akılsızla oturup akılsızlıqla qaqarsaq, elbette ki bizden kimse Ne danışır, ne baqar, ne de kimse bizden saymaz. Şimdi bugünki günümüze gelecek olsaq, ebet, 20 sene evvel müftülük, men o camiye nasıl varmış olsam, 99-da da aynısı müftülüge geldim. Müftülük ğaraba edi. Müftülügiñ hiç bir şeyi yoqtu. Ya, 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 ya. İlk arzum neydi? 99, altı ay çalıştım, tanış oldum. Altı aydan soñ bu bir gün toplantımızda Dedim ki, rametli Server ağa bar edi, rametli Zakir ağa bar edi, Enver oca bar edi, Cemil bar edi. Dört kişi edik. Din yardımcı yoq, postroitelstvo bar ve neşriyatın başı bar. Hepsini kendimiz yaparıq, ezanı da, imamlığını da, hutbesini de. Şimdi bir gün toplantıda dedim ki, efendiler, bu müftülügiñ temeli yoq, Temel zayıf. Müftülügimiz öyle bir güçlü olması içün biz talebelerimizi, balalarımızı, gençlerimizi Türkiye yollamamız kerek. İlahiyat oquyıp bitirecekler, onları müftülüge alacaq. Bir. Ekinci arzumız, bütün camilerimizin imamları ilahiyat mezunu olması şart. Eki. Üçüncüsi de bütün 22 rayon ve ilçemiz var. Olarnıñ bütün rayon imamlarımızı da episi İlâhiyat mezunı olmaları gerekir. Amma bugün tek bir denesini yaptıq. Bütün müftülükteki çalışanlar ilâhiyat mezunları ve beş-altı mı, on mı ilçemizin rayon imamları da ilâhiyat mevzuları. Daa ne qadar yapılacaq işimiz var. Çünki ilim, ilim, ilimdir. Oqumaq mutlaqa. Amma bugüne qadar bizim dedeler, ağalar yapıp geldiler bu işi. Hepsiniñ ellerini öperim. Sağ olanlarıñ. Ölenlere de rahmet eylesin derim, dua eterim. Çünki bir künümiz durmadı. Bir kün ne cenazemiz, ne duamız, ne cumamız, ne hutbemiz durmadı. Biz onları yapıp keldik. Ama inşallah gelecek bizden soñ da daa güzel yapacaqlar. Çoq sağ oluñız, ocam. Burada bir şey var. Siz müftü olanda, müftü saylananda da, yani gençtiñiz de daa. Evet. Qısqa vaqıt içinde çoq şey yapmaq kerek edi. Onı siz güzel bilirdiñiz. Evet. İşte o sizi, ocam, biraz evel cesürlik dediñiz ya, işte qorqutmadımı sizi yani, ondan biraz böyle bir, belkim geceleri yuquñız qaçmıştır. Amma doğrusını söylersem, 99-da şimdi Qurultaya geldik, öyle bir arzumız yoqtı ki. Öyle bir istegimiz yoqtu. Müftü olacağım, bilmem ne olacağım, öyle bir hiç düşüncemiz bile yoqtu. Amma seçtiler, geldik, Qurultaydan dörtünci dekabrde 99-da Qurultay keçti, subota künü, cumatersi künü. Bazartersi künü Aqmescit'e gitme kerek işe. Ya deyim ki, evde gitmeyecem, istemem deyim. Camiyi bıraqıp kitemem. İstemeyim müftülük yapmaya, Aqmescit'e gitmeye. Camiden, imamlıqtan o qadar alışmışım, istemeyim gitmeye. Ya deyler, sen nedir ya, saylanansıñ, nasıl gitmeyceñ? Deyim, istemem. Amma doğrusını söylesem, geldik Aqmescit'te çalışmaya, ne oturacaq yer var, ne yatacaq bir yer var, ne bir piyala çay içecek yer var. Öyle, orada, orada, orada toz pasıñ içinde Eki sene ağladım, eger doğrusını söylersem, bugün bunı siz soraysıñız, men de açıqlayım. Hocam, bileyik de azçıq. Eki sene ağladım ki, neden men bunı boynuma aldım? Neden men buña tamam tasmayı boynuma taqtım diye, eki sene ağladım. Amma o qadar zordı ki, senden soran yoq, ne yapaysıñ, nasıl yapaysıñ, işleriñ nasıl, daa mecliste de fitne-fesat. Qarıştırıp oturırlar. Müfti o rayona vardı da, meclis içün böyle yaramay söz söyledi. Kelip bizim reisimize söylerlerdi. O da Arsenalçikovten sorardı, böyle-böyle şey oldumı diye. Hayır, olmadı. Çünki o qadar fitne-fesattı, çoq zordı çalışması. Amma sabır ettik, çünki men, benim bir tabiatım var, bir şeyi tuttımmı, bıraqmam. Hiç bıraqmam. Ya tutarım, Tutmasam, almam, aldımmı, asla bıraqmam, soñuna qadar ketiririm. İç bir şeyden qorqmam. Çünki cesürlik, Allah elbette ki, demek, bunı yapacaqsıñ dedikten soñ, insan beceri, yapaysıñ. Ebet, qıyınlıqlar, dedim ya, süründik, qalqtıq, yıqıldıq, qalqtıq, toqat yedik, bilmem neler, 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 neler keçti. Amma şükürler olsun bugün milletimiz, dinimiz, sünnetimiz, Ezanımız, camilerimiz timtik. Amma o zaman eger bıraqmış olsaydıq, bugün ne vahabilikten, ne Hizb ut-Tahrirden, ne salafilikten, ne habaşilikten, ne cihadist beş tanesinden bir camimiz bugün çalışmazdı. Hepsini qapatırlardı. Onıñ içün dey ki, yahşı niyet yahşı fikirleri getirir. Yahşı fikir güzel-güzel qararları getirir. Güzel qararlar da hayırlı amelleri getirir. Hocam, işte bu budur, dedikleri bu olur. Amma bilesiñiz ki, bizim müftülükteki vaziyet o qadar zordı ki o zaman. Aftanıñ başından elli-altmış adam vahabiler kelirdi. Sen kafirsiñ, sen SBUya çalışıysıñ, sen bize halifet qurmaya vermeysiñ. Aftanıñ ekinci gününe yüz dane hizbut kelirdi. Sen öyle yapaysıñ, sen böyle yapaysıñ. Eger Allah içün qonuşacaqsaq, ne zaman Sidamet geldi müftülüge, ondan soñ biz raatladıq. Hiç bir türlü insan gelip de bize böyle başımızı ağırtmadı. Canköydeki Sidamet var ya. Evet, evet, evet. O gelince, O zaman soñ müftülükte çalışanlar da herkes raatladılar, işlerini raatlığına yapmaya başladılar. Sevgili dostlar, körüsiñiz, yolun qolay olmadığını körüsiñiz. Da men size bu qadarını söyleyim. 20 seneniñ bu qadarını söyleyim. Bir de dey ki, ocam, eger idareci olsañ da, göñlüñ olmasa, sen bir tek, sen bir tek başlıq olursıñ, amma göñlüñ olursa, idareci olursıñ, dey. İnsanğa daima böyle mesüliyetli vazifesini eda etkende yanında olğan arqadaşları, elbette ki, birinci nevbette ailesi, yaqınları ve işdeşleri, işte onıñ ile birlikte çalışqanlar ola. Ve biz idaremizde de insanlardan bir-eki fikir aldıq, soradıq. Şimdi sizlernen birlikte, seyircilerimiz ile birlikte seyir Başlıq mıdır, etecekmiz. idareci midir, eh, eh, doğru mı? Diniy idaremizde alınğan fikirlerni. Buyurıñız. Evet, siz maşallah ya, sürprizimiz çoq büyük. Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Eşreful qavmi hadimuhu dep buyura. Yani halqnıñ eñ şereflisi şu halqqa hızmet etken kişidir. Müfti efendini de. Öz halqınıñ hadimi olaraq tanıdım. Milleti içün can küydürgen, kelecegini qayğırğan ve mütevazi, ikmetli, sabırlı ve azimli bir şekilde öz hızmetini yapqan bir insan olaraq bilem. Bu taqdirge şayan bir çizgidir ve men bellesem nam ve şan olaraq bu yeterliktir. Çalışqan birinci künlerinden başlap Müfti efendiniñ ilimge avesini kördim. Çünki er, er daim Müfti efendi subet etkende ya da bizni bir toplaşuvğa toplağanda ayta edi, Üç basamağımız bar. Birincisi, müftiyatnıñ erkânında aliy oquv İslâm yurtunı bitirgen bizim gençlerimizniñ olması kerek. Daa soñra er bir rayon başında Aliy oquv yurtunı, yani ilâhiyatnı bitirgen ilâhiyatçiler, imamlar olmaq kerek ve daa soñra er bir büyük camimizde, qasabamızda böyle bilgili imamlarımız olmaq kerek, dep ayta edi. Ve kerçekten basamaq-basamaq bu yolda ketkenini, bu programmanı yerine ketirgenini köremiz. İmamlıq yapmaq içün ya da başqa vazifeler yapmaq içün ne qadar semetdeşimiz, dindaşımıznıñ kelgenini köremiz. Em müftiyat erkânında, em rayonlar başında ve atta bazı qasabalar ve şeerler başında imamlar. Bütün bularnı nazarğa alıp, elbette ki, biz isteymiz ki, Müfti efendiniñ bu faaliyeti, programması devam etsin. Aliy oquvlı olğan imamlarımıznıñ, daa da bilgili imamlarımıznıñ sayısı çoqlaşsın. Böyle milliy müessise olğan müftiyatımıznıñ faaliyeti daa da halq içün daa da yararlı olsun. Müfti efendimizge ise qaviy sağlıq ve öz yönelişlerinde, niyetlerinde muvafaqiyetli olmağa ister edik. Считаю, что это честь для меня быть знаком с таким человеком, работать под его началом. Вот. Из таких черт, из человеческих, прежде всего, хотел бы отметить его милосердие, его сочувствие, сострадание к тем, кто обращается. Вот. Очень большое внимание придает роли женщин в нашем крымско-татарском обществе. Идут люди, крымские татары, мусульмане, не мусульмане, со своими проблемами, с бытовыми, семейными. Вот. Очень тяжелая работа на самом деле, выслушивать все это, принимать решения, созваниваться с различными чиновниками, другими людьми, чтобы помочь решить все это. Требуется для этого огромный ресурс, моральный, человеческий. İnsan aqqında çoq şeyler aytmağa mümkün söznen, amma eñ yahşı onıñ aqqında aytqan, bu onıñ amelleri, onıñ areketleridir. Ve Müfti beyimizge baqqanımızda, yani bu seneler, bu yıllar devamında ne qadar yapqanını ve nasıl davranğanını biz bunı körecekmiz. Yani birinciden, ebet, müftiyat hadimi olaraq men mında körem ki, yani nasıl bizlerge de adaletli davranğanını, Bizge de, tek bizge nisbeten degil de, yani bir başlıq olaraq, aslı bütün halqımızğa nasıl davranğanını körüne mında. Yani birinciden, ebet, adaletli, ekinciden, halqımız içün er, er daim, er vaqıt tüşüne ve, ebet de, şunıñ içün yana, er vaqıt bir laf aytqanında, bir şey aytqanında birinci halqtan başlay. Allahu Teala oña ebet nasip eylesin kene daa çoq hızmetler etmege, halqımızğa daa çoq fayda ketirmege ve cennetli olmağa. Müftini bilem 23 yıl. Sayam on bek yahşı adam. 19 yıl müftiyatta çalışa müfti olaraq. Men özüm bek bahtlı sayam. Çünki Alla Teala meni Böyle qısmet çıqtı müftiyatta çalışmağa müftiyniñ yanında. Emirali efendi böyle dindar, vatanperver, zeki, merhametli. Merhametlikini köremiz, mına, saba erte kelgende müftiyatqa bek çoq adam keleler müftiyniñ aldına. Kirgende müftiyatqa müfti efendi qol tuta, Alla Taalâ yardımcı olsun, Ailesinde sağ-selâmet olsun. Yaş imamlarğa, ocalarğa Müfti efendi örnek olsun. Mına böyle, Müfti efendi, endi idarede de böyle insanlardan soradıq, fikirlerini aldıq ve elbette ki, er kesni biz yazıp olamadıq, amma er kesniñ aytqan fikiri bir edi. Müfti efendi bizge böyle babacasına munasebeti bar ve daima aytqan lafı, insanlar, hadimler, siziñ de bir sıqıntıñız olsa, er angi bir, er angi türlü, keliñiz aytıñız, paylaşıñız, elimizden kelgeni qadar yardımımız tiyer. Çünki insannıñ bir sıqıntısı olsa, er şeyge tesir ete. Tebessümi de yoq ola, işine de tesir ete. Onıñ içün er şeyni beraberlikte çezeyik. Tamila hanım, baq, bir idareniñ, bizim bugün müftülügimizin 40 dane qadimi var, değil mi? 30 dane qapısı var. 40 qadim var. O er qadimin, er qapınıñ ayrı-ayrı anahtarı var. Bir anahtardan er qapı açılmaz. Onıñ içün her insanıñ tabiatı başqadır, Konuşması başqadır, duruşu başqadır, baqışı ba, amma sen bir denesiñ. Sen öyle olacaqsıñ ki, er qapıyı ayrı-ayrı külüçten açmaya bileceksiñ. Her kes, çünki bunı yapamasañ, her kes menim dedigim kibi yapacaq. Böyle olamaz. Böyle olmaz. Sen bazı zaman sögersiñ, bazı, amma adaletli olmaq eñ birincisi. Adaletli olmaq içün de sen başta ne olacañ? Adaletli olacañ ki, onları da adalete çağıracañ. Onıñ içün dedigim, er qapı, 30 qapı bir anahtardan açılmaz. Er qapınıñ kendiniñ anahtarı var. Onıñ içün onlara hepsine ayırı-ayırı qonuşmaq, onlara añlatmaq, elbette ki, er kesniñ başı başqanıñ fikiri başqa, aqılı başqa. Amma nasıl da olsa, şükürler olsun, bugünki müftülükteki çalışan bütün qadimlerle ben biñlerce razıyım. Çünki biz on dörtünci senede, aqılıñızda olsa, bir toplantı yapmıştıq. Dedik ki, çalışacaq olanlar, ha, çalışsıncaqlar. Qorqqanlar, istemeyenler arizasını yazsın, kitsin, kimse canı ağırmayacaq. Amma çalışacam deyip de yar yolda bıraqıp kitersiñiz, o zaman men sizi af etmem, diye qonuştıq. Amma şükürler olsun, beş sene Her kes çalışıy. O qadar aqsımlar, sımsımlar, bilmem, tenqitler, bilmem neler, bilmem, türlü yaramayan ağır sözler. Amma, şükürler olsun, müftülük bugün tim-tik ayaqta. Çünki orada Peyğamberin sünneti vardır, Allah'ın kelâmı vardır. Benim değil. O menim değildir. Onıñ içün her kes oña baş egecek, her kes bir-birine tebessüm, ürmetle, sayğıyla. İnşallah, müftülügimiz çoq güçlü olacaqtır. Devlet de, her kes, ruslar da, tatarı da bundan memnun olacaq. Çünki orada Allah'ın kelâmı var, Peyğamberin sünneti var, orada ezan var, orada ikâye yoq. Hocam, sözüñizniñ quveti, bir şey mi deycektiñiz? Men, işte, biraz evel, ondan evelki levha oldı da, işte, sizi añlattılar ya, ilk başladığıñız, ilk adımlarıñız Qırımda. Orada men bir-eki halqtan da sordum, Gerçekten de böyle görüştük. Sizi soranda, şimdi yanıñızda demek olmasın, gerçekten de, yani yaramay günün dostudır, dediler yani. Dost yaramay günün dostu olması kerek. Yahşı günde er kes dost olabilir, olur mu? Yani onların neticesi, sözüniñ neticesi oldu. Yani yaramay günün dostudır. Qıyın vaqıtta yanıñda bulunıydı. Yani bir tek imamlıq vazifesi degil, Qıyıncıq bir şey olanda, bir bir şey olanda köyde, etrafta ille varırdıq, hasta körmeye, sıqıntılarda, diye añlattılar. Şimdi, ocam, men burada teleseyircilerimize demek isteyim ki, sevgili dostlar, elbette ki, şimdi ocamız añlatıy hayat yolunı. Bunıñ neticesi, elbette, Qırım'ın bu Vatan yolundaki bir yolun bir parçasıdır. Kendi de o halqtan bir parça. Amma ne olursa olsun, atalarımız ne dey? Dey ki, insan niyet ile nasip arasında yaşar. Niyet ve nasip arasında yaşar. İşte niyetimiz halis olursa, Allahu Teala güzel-güzel nasip eter ve biz de o yolda devam eterik. Degil mi, ocam? Elbette. Şimdi biz aileye geçsek, elbette ki, biz sizi aile taraftan da biraz bilmek, tanımaq isteyik, ocam. Elbette ki, siz bileyik uzaq-yaqın, amma teleseyircilerimizden de bir bunı paylaşmaq isteyik. Aile halqınen de biraz tanış olduq, yine yaqından. Ocam, onı söylemeden evel bir şey diyeyim de, oña köre soñ bizim levhamıza geçeyik. Cemiyeti, cemaatı, halqı yönetmek ile aileyi yönetmek arasında böyle bir çoq büyük farq varmı acaba? Yoq. Meselâ? Meselâ, sen bir baba, bir idareci. Ben evimde nasılsam, idaremde de, dışarıda da aynı olmam kerek. evimde bir türlü olup da, idarede dışarıda başqa türlü olursam, o zaman benim evdeki qızlarım, oğlanlarım, torunlarım diyecek ki, dede ya baba, sen evde bir türlü qonuşuysıñ, dışarıda başqa türlü qonuşuysıñ. Ne demektir bu? Olur mı böyle bir şey? Olamaz. Onıñ içün benim evde nasılsam, elbet, biraz sertligim vardır. Babada olur öyle bir şey. Evet. Babada vardır, olmalı Biraz, da. sertligim vardır. Böyle sert konuşurum, aqılsız, böyle datsız kelimeler çıqarsa ağzından birisiniñ, bilip durup, o zaman biraz sertligim vardır. Amma kimseye suçsuz, qabaatsız, hiç bir şeysiz, hiç bir zaman qarıncanıñ bile canını ağırtmam. Amma doğrusını qonuşmaq kerek, ya Allah içün qonuşmaq kerek. Onıñ içün siz maña bugünki yaptığıñız sürprizler, elbet, menim haberim yoq, amma çoq balaban-balaban şeyler yapaysıñız, Şimdilik, şimdilik razı mısıñız, hocam? Şimdilik razı mısıñız? Vaqıtımız yetmez. Çoq şeyler var da daa, amma vaqıt yetmez ki. Amma biraz söylemek kerekti daa. He, öyle mi? Biraz evelden qabul etmek kerekti. Biz böyle yaptıq, böyle yaptıq. Hocam, biz, elbette ki, sizi de biraz işiñizden, vaqtıñızı alıp qoymaq istemeyik de, amma biz böyle düşündik, dedik ki, evelden de halqın seçtigi insan, bugün de halqın seçtigi insan, siz gene halqnensiñiz. İşte, biz böyle bir idareci olaraq, bugünki künde Merkez, bilirsiñiz, halqnıñ göñlü hep orada. Onıñ içün, ocam, biz böyle dedik ki, bir hocamnen bir yaqından tanışayıq ve biraz da biraz böyle bir hatırlatayıq bir şeyleri halqımızda. Şimdi biz aile kirecek Musafirlikke bardıq, bir kün vaqıt taptıq ve hanım efendige de büyük selâmlar yollaymız, Feride hanımğa. Baqayıq, evde mulâyim midir, işte mulâyim midir ya aynı midir eki yerde? Amma çoq tesirli şeyler ayttılar kerçekten. Buyurıñız öyleyse. Keliñiz, seyircilerimiz ile beraberlikte seyir eteyik. Endi bu yıl biz onen aile qurduğımıza 39 yıl oldı. Ebet, er şey oldı yaşayışta, yahşılıqlar da, qıyıncılıqlar da degen kibi, yaşayışta er şey oluyor qorantada. Amma eñ nesi o mesüliyeti boynuna alğan soñ o pek mesüliyetli. Adaletli, merhametli, orası onıñ birinci nesidir. Merhametli insandır, doğrulığı seven. Öyleliknen işte ki, bir-birlerimize er vaqıt yardım eteyik. Ne iş yapsaq, biz er vaqıt bir-birine eteyik. Men birisine yapsam, o da maña yardım etmeye tırışıy. Evde o, ebet, Arqadaştır. Endi baba, dede degen kibi balalara. Birinciden, er vaqıt ana tilinde laf etiñiz balalarıñıza, kim olduñızı, gençlerimiz, gençlere de deyim, kim olduñızı unutmañız, andan keldigiñizi. Geçmişni unutmaq, geç, unutmayıq, kelecegimiz soñ parlaq olur. Birinciden, dinimizi, tilimizi er vaqıt ne deyik, balalarımıza ögretmege tırışayıq. Aslı da balalardan vaqıt keçirmeye zamanı yoq desem, netmem, yanlış olmaz. İşte tek bayramlarda vaqıt oluy balalardan, torunlardan oturıp netmeye. Ebet, öyle nemiz bar. Men sağ-selâ güzel olsam, işte, bir yerim ne raatsız etmese, er vaqıt cumaertesi bizde yantıq künü. Tırışayım balalarnı toplamaya bir yere, olar da ögrensinler deyim, işte. Er vaqıt bize saba qavesini onıñ elinden içeyik. O pişirip ketire bize sofraya qaveyi. Qızlar olsa da bile, babamızın öyle asla, nasıl mında köçtik, ana, 20 köyde ekende çoq öyle bekim Netmey, bekim yaş edik öyle balalardan, nasıl desem, işte bu işten oğraşma nemiz yoq edi bekim de, bilmeyim. No, 20 seneden belli qaveyi saba babamız pişire bize. Kimerde musafir kelse sabahtan, endi qavaltı yapan soñ, illa o ketip qave pişirip ketire, özü digirmenden çekiy. Er bir insannıñ ana-babası onıñ içün, elbette, örnek ola. Ve bizim ailemizde de, elbette ki, anamız, babamız bizge terbiye berdiler ve hayat boyunca örnek olaraq bizge bazı tevsiyelerni bereler daima. Babam da aslında menim içün, yani, Tek baba degil, baba vazifesini degil, o menim içün em can dostumdır, em menim ocamdır. Çünki daima yanımda, er vaqıt maña yardım etken bir insandır. Onda olğan böyle ikmetlik, cesürlik ve. bir çoq çizgileri bar. Onı maqtasalar çoq sevmey aslında ve o aqta onıñ çizgilerini aytsalar, bazen onı da sevmey. Çünki meni maqtamañız ve menim yapqan yani areketlerimni aytmağa kerekmey diye ayta daima. Cesur, adaletli, merhametli bir insandır kerçekten de. Er vaqıt insanlarnı tüşüngen biri, milletni tüşüngen biri ve iç bir hayattaki olğan manialarğa baqmadan, daima em bizge, em onıñ hayat printsipi böyle, daima ögge ketmek, ayaqta turmaq ve eñ esas oña küç bergen bu, elbette ki, Allahqa olğan inançı, imanıdır. Qalbindeki, ve bizge de bunı er vaqıt ayta, ögrete. Bizge bu, onıñ böyle bir sevimli sözü bar, ibaresi, yani, men aytayım, qulağıña küpe olsun, dey er vaqıt. İşte, onıñ aytqan bu ibareleri bizim içün böyle küpe oldı, olıp qaldı. Ve biz bu printsiplerge köre yaşamağa tırışamız. Er vaqıt ayta bizge, bir vaqıt yalan aytmañız, dey. Yalan, insannı eñ birinci yıqan şey bu yalandır. Yani, ne olsa olsun, daima doğrulıqnı söylemek kerek, diye bizge bunı tevsiye ete. Ve nefis, yani, nefis, nefiske uymañız, dep ayta er vaqıt. Yani, bir insan nefsine zalım olsa, em yalan söyleye bilir, em de diger insanlarğa zarar ketire bilir. İşte, bizge daima ayta, nefisten qorquñız, nefsiñize zalım olmañız, dey ve er yapqan areketiñizni Allah var, Allah körür ve Allah qorqusı olsa, insan yaramaylıq yapmaz. Şimdi endi biz de analıq vazifesini yapamız ve men endi ana olaraq ve onıñ qızı olaraq, elbette, Bir oqumış qadın balalarına güzel terbiye vere bilir diye, işte, bu fikirnen biz, bizge daima bizni ögretmege tırışa, bizge bilgi bermege tırışa ve hayat boyunca bilgilerni alıñız, balalarıñızğa da doğru terbiye veriñiz diye bizge bu sözlerni ayta. Babamıñ eñ büyük arzusı var, Yani, Qırımda niayet endi büyük camimizniñ qurulışı bitsin de, bu büyük camimiz qapılarını musulmanlarğa açsın diye, bu eñ büyük bir arzusıdır. Bir dayanmağan şeyi bar onıñ, ne qadar sabırlı olsa da, tek bir şeyge dayanıp olamay, bu qadın ve bala közyaşlarına. Mına, eger bala ya da bizden bir de birimiz ağlasaq, iç dayanalmay mına bu şeylerge. Kerek. Müfti efendi, işte mına aileñizde de bulundıq. Ya. Mına, çoq ayttılar ki, sofra etrafında qorantañıznen birlikte, bala torunlarıñıznen daima böyle müim şeyler, adetler, ananeler aqqında Laqırdı etesiñiz, añlatasıñız. Nasıl keçe bu aqşamlar? Maalesef, bilesiñiz, iş, iş biraz bizi yoruy. İşteki sabadan aqşama qadar sual, cevap, közyaşlar, insanlarıñ yetmemezlikleri, o balaçıqlarıñ hastalıqları, bilesiñiz, o qadar yoruy ki, insanı boldurtıy. Eve gelen soñ, doğrusını söylesem, Allah içün söyleyim size, men balalardan, torunlardan Çoq ilgilenip olamayım, amma, elbette ki, bazı zaman oturıp bile qonuştığımızda, sofra başında esas bizim qonuşmamız. Bir şeyler añlatmaya çalışayım, elbet, az. Kendimizin balalarımıza, elbet, biz, nasıl size söyleyim, yanıñda babañ, anañ, qartanañ, biz öyle östük, biz qartanamıznıñ elinde Östük. Amma bizimkileri böyle degil, bizimki bam-başqa. Bugün anamız yoq, babamız yoqtır. Biz erken evden ayırıldıq, Aqçoradan babalarnıñ yanında camiye, camiden de bu yana. Elbette ki, o bam-başqa bir mevzu, bam-başqa bir terbiyedir, dedeniñ, qartananıñ yanında büyümek balalar, torunlar. Amma neyse, bizim göñülimiz Ve niyetimiz doğru olsun da, inşallah, balalar da bizim izimizden kelirler. Torunlar da bizim yüzümizden mutlaqa gelirler. Onıñ içün hiç bir türlü şübhemiz yoqtur. Amma yeter ki bizim gönülimiz milletimiz içün, insaniyet içün, kendime ne qadar lâyıq gördügim şeyi insanlara, milletimize, bütün insaniyete lâyıq görürsek, men bellesem, hiç bir zaman biz ne yolda qalırıq millet olaraq, insan olaraq, ne de çıplaq qalırıq, aç da qalmaq. Onıñ içün eñ birinci şeyimiz inanç, inançımız, imanımız, sağlıq, bu, men bellesem, bizi çoq uzaqlara alıp baracaqtır millet olaraq. Bizge telefon açqan seyircimiz bar, keliñiz, qabul eteyik. Alo. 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 Buyurıñız. Hayırlı aqşamlar. Aqşamıñız hayırlı olsun, her vaqtıñız hayırlı. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nuretdin bey ve Müfti efendi, hayırlı cumalar olsun. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Men Aqmescitte telefon açam. Menim adım Alime. Men size sağlıq, selâmetlik tileyim. Uzaq ömür, daa yuz yıl yaşap, bizni quvandırıñız. Kesilip keliy ses. Teşekkürler. Çoq teşekkürler. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız. Alla razı olsun. Her vaqtıñız hayırlı olsun. Şimdi men bir şey hatırladım da, biraz evel ev halqı da, aile de söyledi ya. Men köyde olanda, işte, caylavda, işte, orada maña dediler ki, siziñ babañız qız qardaşı, yani siziñ alañızıñ, yani siziñ alañız kiçik edi babañızdan. O, Bayramlarda, seyranlarda o birinci vara eken onıñ yanına ve onı bayramnen hayırlay eken, büyük olsa da. Çünki terbiye öyle edi ki, bizim evde qartanamız da başlıq yapan, o çoq dindar insandı. Elbette ki, itaat eten bir insan da anasına babam çoq itaat eterdi, başqa türlü olmazdı belkim o iş, amma demek itaat, terbiye. Bir de qız ayaqlıları, qadın, O qadın. Ömer ağa söyledimi? E, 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 dey ki, baq öyle, ne içün dep sorasam, dedi ki, çünki o dedi, menim anam dedi, qadın, o büyük olsa da dedi, onıñ yanına kelirdi. Niye ki, qadın anadır. Öyle dep, işte ben ondan añlayım ki, işte biraz evel olan sözler de ondan geliy işte, sağ oluñız. Ebet, ebet, o, itaat etmek o çoq büyüktir, çoq büyük meseledir. İtaat etmeyen hiç bir zaman olamaz da, itaat etmek elbette ki gerek. Başımızdaki büyükimize mutlaqa eñ birincisi itaattır. Şimdi bizim vaqtımız biraz soñuna Vaqtımız geliyor da yavaş eki yavaş. daqqamız qaldı, Hocam, Müfti efendi. evet, buyuruñız. Tavsiyeñiz ve halqımıza bu yolda, bu mücadelede, bu teşebbüslerde devam etmesi içün nasıl olmaq kerek, dengeyi nasıl sağlamaq? Meselâ, siz bir dengeyi tutan bir insansıñız. İşte, bir halqımıza, gençlerimize bir yönetici olaraq. Men bir ikâye anlatayım da, tez-tez, tez-tez anlatayım, eki daqiqanıñ Evet, içinde hocam, sığmam vaqtımız kerek. çoq az qaldı. E. Padişa bir kün avcılığa çıqqan dağ eteklerine, çoq susağan. Dağ etegindeki bir köy eve kirgen, qapıyı qaqıncaz, on dört yaşında bir yigit qapıyı açay. Oğlum, dey, maña bir meşebe suv verirmisiñ, dey. O oğlan da dey ki, emce, dey, onıñ padişa olduğından haberi yoq o. Emce, dey, gir eve, babam suva kitti, şimdi suv ketirse veririm, dey. Padişa kiriy eve, 20 daqqa, beş daqqa bekley, amma o bala da kirgen, başqa odadan çıqarğan, bir meşebe suv bergen padişaya. Padişanıñ canı sıqılay, dey ki, Oğlum, eviñizde suv bar eken de, niye meni bekletiysiñ bu qadar? O bala da dey ki, Efendim, dey, sen, dey, qapımıza keldigiñde çoq terlemiştiñ, dey, suv da salqın, vucudıña zarar verir, hasta olursıñız, diye, onıñ içün beklettim, teriñiz savuştı, endi suv içiñiz, dey. Padişanıñ hoşuna kiti, çoq aqıllı erif, oğlan bu, diye, çıqay kiti. Bir vaqıtta faytonla miniy, qaravullarından barabar keliyler o eve, babaya deyler ki, bu oğlannıñ babasına, Ver oğluñı, men oqutayım, çoq aqıllı oğlan, men padişayım. Baba da dey ki, Al, efendim. Padişa ketire oğlannı evine, yuvundırıy, kiyindiriy, kostümler, dohturı, ocası, hepsini oqutuy. O bala qısacasına oquyıp bitirgen, devlet insanı oldı, aqıllı, yönetici. Amma padişa da sağ. Amma oğlan eve gelinde, padişanıñ evine gelende, üstündeki yırtıq maykası, yırtıq gölmegi, eski tumanını qaldırıp atmağan da, böyle püklemiş de yastığınıñ dibine qoymuş. Her gün saba qaqıp yeni gölmegini, kostümini giydigen, giydikten soñ, alır o maykayı da böyle baqar. Men bir zamanda böyle maykadan gezerdim, gölmekten yırtıq, bugün kostüm, hep gölmekler, kravatlar. Her gün böyle baqıp, gene qatlayıp yastığın dibine qoyay. Bir gün padişa bunı körgen. Padişa qart endi. Soray, Oğlum, dey, neye sen bu yırtıq maykasını, gölmegiñni qaldırıp atmadıñ da, bu qadar tutaysıñ oları, saqlaysıñ? Efendim, dey, men bir zamanda 20 sene evvel bulardan gezerdim. Yırtıq, saçıq, menem bir şeyimiz yoqtı. Amma bugün böyle kostümler, yeni gölmekler, kravatlar da gezeyim. Bu günlerimi unutmamaq içün bunları bıraqmadım, dey. Benim de tevsiye olsun bütün devlette çalışan, çalışacaq gençlerimize hepsine hiç unutmasınlar, kim ediler, ne oldular ve ne olacaqlar. Amma bunı bilmeyenler ne olduğunu unutmasınlar. Çoq sağ oluñız. Ya, hepimize bu bir tevsiyedir. Çoq sağ oluñız. Evet. Teşekkürler, Müfti efendi. Bizim pek az vaqtımız da qaldı, 30 saniye qaldı. Sayğılı seyirciler, sizge teşekkürler bildiremiz ve kelecek yayınımız kelecek aftası cuma künü efirge çıqacaq ve nevbetteki çift Ayder Acimambetov ve Zenife Ablayeva alıp baracaqlar. Biz sizler ile sağlıqlaşamız. Sağlıqnen qalıñız, gelecek programmalarda körüşmek üzere ve programlarımızı takip etiñiz. Kemançeniñ telleri yosmam bağlamadır, bağlama. Yosmam bağlamadır, bağlama. Gidersem de gelirim, yosmam benim içün ağlama. Yosmam benim içün ağlama. Gidersem de gelirim, yosmam benim içün ağlama. Yosmam benim içün ağlama. Alçaqlara qarlar yağar, irimiz olur. Ketti yarem uzaqlara, körülmez olur. Alçaqlara qarlar yağar, üşümediñmi? Bu işlerniñ soñrasını tüşünmediñmi? Kemançe çala, çala, yosmam ağırdı parmaqlarıñ, yosmam ağırdı parmaqlarıñ. Ey qız, közüñni.